Edem, biz sennen. Advokatlar qanunsız tutulıp 12 künge apiske taşlanğan advokat Edem Semedlâyevke qol tutuv videolarını yazıp içtimaiy ağlarda yerleştire. İmayeciler qayd etkenine köre, böyle şekilde olar em qanunsız tutulğan advokatnı, em de özlerini qorçalaylar, çünki yarın böyle qanunsız usullar olarğa nisbeten qullanıla bile. Advokatlar zenaatdaşlarınıñ yaqalanması bu politsiya tarafından professional işlerine toqunuv deyler. İşğalciler mahkemesi Edem Semedlâyevke qanunsız memuriy protokollar tizgen Ekstremizmnen küreş merkezi hadiminiñ tarafına turıp, polis hadimleriniñ qanunsız areketlerine yol berdi, dey advokatlar. Очередная попытка оказать давление на адвокатов, очередная попытка запугать адвокатов, которые осуществляют защиту силовыми структурами 25 октября, а потом 11 ноября вот такие неправосудные решения по аресту Эдема Семедляева. Мы продолжим защищать своих подзащитных, мы продолжим вести аудиозаписи во время, когда нарушаются права наших подзащитных. Это наше право, и мы будем фиксировать это, и будем говорить о беспрецедентных нарушениях. Мы не остановимся на этом. Эдем, мы защищаем тебя, тем самым мы защищаем себя, и тем самым мы защищаем весь наш народ, всю нашу корпорацию. Держись, Allah senden razı olsun. Он приехал для оказания юридической помощи своим подзащитным. И когда один из сотрудников центра Э, который находился в отделе полиции, стал угрожать подзащитному Семедляева, начал фиксировать это на диктофон, встроенный в мобильный телефон. За это он получил свой первый протокол, а второй протокол он получил за отказ раздеться догола, что потребовал от него сотрудник центра Э, видимо, для удовлетворения каких-то своих фантазий, для желания унизить адвоката. К сожалению, вместо того, чтобы получить порицание со стороны своего начальства, сотрудник центра Э получил решение суда в его пользу, которым действия Семедляева были признаны неправомерными, были признаны составом административного правонарушения, невыполнения законных требований сотрудника правоохранительных органов. Нет, дорогие друзья, не каждое требование сотрудника правоохранительных органов априори законное. Эдем Семедляев, его позиция и его абсолютно профессиональная реакция на незаконные требования сотрудников полиции позволила сегодня нам увидеть тот уровень и то состояние и те ситуации, с которыми сталкиваются наши доверители. То есть, если сотрудники полиции позволяют с адвокатами так себя вести, представьте себе, как они себя ведут с нашими доверителями. Поэтому эта ситуация, она вскрыла этот гнойник. Я иначе это назвать не могу. Адвокат это не просто профессия, это призвание. И особенно это касается тех коллег, которые работают по очень сложным делам с политической мотивацией, защищают угнетаемых, преследуемых, фактически борются за наши права и свободы. На острие атаки сейчас оказался наш коллега, крымский адвокат Эдем Семедляев. По совершенно абсурдным поводам его признали виновным в совершении административных правонарушений, приговорили к 12 суткам ареста и штрафу в 4000 рублей. Эдем, держись, мы с тобою. Стоим плечом к плечу. Oktâbrniñ 25-inde Edem Semedlâyev zenaatdaşı Nazim Şeyhmambetovnen mahkeme ögünde tutulıp, polis bölügine ketirilgen qırımtatarlarnı qorçalamaq içün anda barğan edi. Quvetçiler advokatlarnı tutulğanlar yanına keçirmedi. Aksine, Semedlâyevke soyunıp, üstünde ekstremistik teşkilâtlarnıñ timsalleri barmı, yoqmı teşkermege istegenler. Semedlâyev red etti. Bunıñ içün endi belli olğan Ekstremizmnen küreş merkeziniñ hadimi Ruslan Şambazov oña nisbeten boysunmağanı içün memuriy protokol tizdi ve daa bir protokolnı polis bölüginde ruhset almazdan ses yazısını yapqanı içün tizdiler. Neticede işğalciler mahkemesi eki protokolnı da qanuniy olaraq tanıp, Semedlâyevke 12 künlik apis cezası ve 4000 ruble para cezasını belgiledi. Rus işğalcileri Ukraina arbiyini yaralağan. Bunı Birleşken quvetler operatsiyasınıñ ştabında bildirdiler. Asker hastahanege yatqızılğan. Onıñ alı turğundır. Duşman Lugansk vilâyetindeki Muratovo köyü civarında 152 kalibrlı toplarnı qullanğan. Novozvanovka, Novoaleksandrovka, Popasnaya ve Maryinka qasabaları yanında artilleriya sistemaları ve mayınlarnen ateş açılğan. Bunıñ neticesinde Maryinka şeeriniñ mesken maallesi zarar körgen. Mayın yerli sakinniñ evini viran etken, amma iç kimse zarar körmedi. köstermedi. Nezaret ve koordinatsiya ortaq merkezinde bildirgenlerine köre, işğalciler on üç mayınnı atıp, aselet arbiy olmağan maallerni urğan. Şarqiy cebeniñ diger qısmında duşman granata atıcı ve büyük kalibrlı qurşun atıcı tertibatlarını qullanğan. Ukraina arbiyleri işğalcilerge qarşılıq köstermedi, amma saba duşman kene de artilleriya sistemalarınen ateş açqanı qayd etildi. В напрямку Невельського противник відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. В районі Новоолександрівки окупанти здійснили обстріл з мінометів калібру 120 мм та з танкових протитанкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил в результаті дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Tanklar, arbiy vertolötlar ve deñiz piyade askerleri işğal etilgen Qırım sıñırı civarında ukrain arbiyleri duşman deñiz piyadesine qarşılıq kösterme talimlerini keçirdi. Efsanege köre, duşman ücüm etmege tırışqanda, ukrain askerleri öz arbiy pozitsiyalarına keçip, duşman quvetlerine qarşılıq kösterdi. Talimler vaqtında tanklar, artilleriya sistemaları ve arbiy aviatsiyanı qullandı. Bunen beraber, olar atış talimlerini keçirdi. Komandanlar cenk meydanında askerlerge yañlış yapılğan areketler aqqında haber etip tüzetti. Були такі більш моменти несподіваності, коли все просто так в одну секунду все змінювалось. Там була команда, е, у нас там тривога, всі вже з- прям з палаточного містечка всі почали грузитись на хамра. Ось і ви видвигались в пункт е, нашого призначення. Ось це все було прям максимально так швидко зроблено. І в принципі можу сказати, що особовий склад справився дуже добре. В ході тренувань особовий склад отримав практику ведення бою, а командири всіх ланок відпрацювали взаємодію в умовах, наближених до бойових. Üçünci kün kovidke oğrap tüzelgen ukrainlerniñ sayısı yañı hastalarnıñ miqdarından ziyadedir. Bunı Ukraina Sağlıq nazirliginde bildireler. Keçken kün çin virusı on sekiz yarım biñ insanda belgilendi, 20 biñ ukrain tüzelgen. Hastalıq ağırlaşması neticesinde 769 kişi vefat etken. Sağlıq naziri Viktor Lâşko adaptiv karantin aqqında ükümet qararına deñişmeler kirsetecegini ilân etti. Bu deñişmeler ilk evelâ sarı karantin zonasına ait olacaq, dep bildirdi Viktor Lâşko. І в жовтому рівні епідемічної небезпеки для роботи в карантинних обмеженнях необхідно буде мати повний курс вакцинації як для працівників, так і для відвідувачів. İç olmağanda kovidke qarşı vaktsinanıñ bir dozasını ukrainlerniñ %40 aldı. Faqat sağlıq naziri aytqanına köre, 600 biñ insan ekinci aşını vaqtında yaptırmadı. Тим, хто ще не отримав другого щеплення, нагадую про необхідність отримання повного курсу вакцинації. Лише так вакцина буде захищати ваше здоров'я і життя. Не зволікайте та зверніться у найближчий пункт щеплення чи центр вакцинації. Також звертаюсь до сімейних лікарів. Будь ласка, активніше комунікуйте з людьми, з якими підписали декларацію. Нагадуйте про необхідність вакцинуватись та про отримання другої дози вакцини у найближчий час. Kiyev sakinleriniñ yarısı vaktsinanıñ eki dozasını aldı. Ukrainanıñ sekiz vilâyetinde iç olmağanda bir aşı yaptırğan insanlarnıñ sayısı 40 faizdan aştı. Sağlıq nazirliginde hastahanege tüşken kovid hastalarınıñ %95i aşılanmağanını hatırlatalar. Atta işğalciler akimiyetiniñ şübeli esaplamalarına köre, Qırımda yañı kovid hastalarınıñ sayısı artmaqta. Yarımadada çin virusı daa 1211 insanda belgilengen. 27 kişi hastalıqnı yeñip olamadı. Koronavirusnıñ tez tarqalması ve hastahanelerniñ tolu olmasına baqmadan, işğalciler rus turistleriniñ kelmesini destekley ve bekley. Qırım kurortları ve turizmniñ işğalciler naziri Vadim Volçenko aytqanına köre, qış bayramlarına yarımada musafirhanelerinde yerlerniñ %60ı ayırtılğan. Faqat epidemiya vaziyeti fenalaşsa, Sergey Aksönov karantin tedbirlerini quvetleştirmege söz berdi. O, aşılanmağan qırımlılarğa evden çıqmağa yasaqlay bilgenini ayttı. Kefe iş adamları Aksönovğa karantin tedbirlerini yımşatmağa çağıruvnen muracaat etti. Olarnıñ hadimleri Sputnik vaktsinanen aşılanğanına baqmadan, işhaneler evelsi olğanı kibi çalışıp olamay, dep aytalar. İş adamları şirketleriniñ keliri 90 faizğa eksilgenini şikâyet etip, ileride de böyle olsa, hadimleriniñ çoqusını işten çıqarmağa mecbur qalğanlarını aytalar. Мы, предприниматели города Феодосии, Просим вас о смягчении ограничительных мер, отменить посещение заведений по QR-кодам, также снять ограничение режима работы до 23.00 предприятиям общественного питания, у которых привито 100% сотрудников. Просим вас поддержать нашу сферу деятельности. Наша отрасль находится на грани банкротства. Меры поддержки, предложенные государством в форме кредитов, нас еще больше зарывают в долговую яму. Qırım müzeyleri skit altınlarını Ukrainağa qaytarmaq qararını çıqarğan Amsterdam mahkemesiniñ qararını şikâyet etecek. Bunı kelecek sene yanvar ayında yapmağa planlaştıralar. Bunı işğalciler ükümeti yanında sözde uquqiy meseleler boyunca ekspertler şurasınıñ yolbaşçısı Aleksandr Molohov haber etti. Ukraina menfaatlarını taqdim etken Felemenk advokatları halqara uquğı Ukraina tarafında olğanını bildire. The Court of Appeals also came our way. They said Апеляційний суд сказав, що договір ЮНЕСКО не застосовується, але ми вважаємо, що Україна має право приймати власні рішення та отримати виставку назад до Києва, і це було дуже добре. Ми виграли цей суд за двома підставами: по-перше, за ЮНЕСКО в першій інстанції, а також за внутрішніми нормами публічного права України. Зараз інша сторона не здається, оскільки в будь-якому судовому процесі це дозволено. Звичайно, це дуже важливо для них, це важливо для Росії, тому вони мають оголосити, що підуть до вищого суду. Amsterdamnıñ Apellâtsion mahkemesi oktâbrniñ 26-sında skit altınlarını Ukrainağa qaytarmaq qararını çıqardı. Bu eksponatlar anda açılğan sergige Qırım müzeylerinden daa yarımada Rusiye tarafından işğal etilmezden evel alıp çıqılğan edi. İşğalciler başlatqan davada söz yarımada müzeylerinden, amma Ukrainanıñ müzey fondunıñ 565 predmeti aqqında kete. Altınlar sekizinci yıl Felemenkte bulunmaqta. Bu arheologik tapılmalarnıñ fiyatı on million yevronı teşkil etedir. 2016 senesi Amsterdamnıñ mahkemesi altınlarnı Ukrainağa qaytarmaq qararını çıqardı. İşğalciler Qırım müzeylerini qullanıp, buña qarşılıq köstermege tırıştı. Bu dava boyunca soñki oturış daa aprel ayında keçirilgen edi, amma qarar tek keçken ay seslendirildi. Tarihiy abide yanında qurucılıq tehnikası. İşğal etilgen Aqyarnıñ sakinleri Hersones Tavriçskiy civarında qurucılıq işlerini toqtatmağa talap ete. Anda işğalciler 23-ten ziyade gektar meydanda yañı Hersones adlı kompleksni qura. O müzeyler, musafirhaneler, tükânlar, qadimiy maaller ve ustahanelerniñ taqlidinden ibarettir. Aqyarlılar, qurucılar eski yerastı özenni qazıp, andan suv pompalağanında emin. Если раньше здесь работали э, истинные археологи, при помощи маленьких лопаточек, э, щеточек, чтобы, не дай бог, ничего не поранить, не, не разбить, то сейчас у них ноу-хау, у них раскопки ведутся э, ковшом экскаватора. И все это за высоким забором с колючей проволокой. Yerli sakinler aytqanına köre, qazılğan endeklerde suv peyda olması qurucılıq tehnikası medeniy miras obyektine ketirgen büyük zarar olğanını tasdıqlay. Поскольку я сама химик, и я всегда детей ходила, водила сюда при любой возможности, и всегда говорила, что известняк – мягкий камень. И поэтому ни в коем случае никакие вот эти работы вообще не могут производиться таким вот варварским способом, вообще катастрофически, что я говорю, нас не будет, но просто разрушат все. Мы все время кричим о том, что к нам какое-то отношение кошмарное просто. Мы люди, здесь живущие, и мы имеем право на то, чтобы к нам прислушались. 2013 senesi Hersones Tavriçeskiy UNESCO Dünya mirasınıñ cedveline kirsetildi. Tarihiy abide Hersones şeeriniñ qalımtıları ve köy hocalığınıñ bölgesinden ibarettir. Ukraina qanunlarına köre dünya mirasınıñ obyektinde qurucılıq, mimarlıq ve landşaft işleri UNESCOnen kelişip yapıla bile. Ahmet turistlerni dalğalı Aq deñizde taşıy. Onıñ aytqanına köre, bu sene qış keççe kelmekte, amma şimdi qış ayları daa sert ola, dey. Курорт все ще відкритий, літо довше на місяць. Раніше вважалося, що у жовтні вже зима. Зараз ні. Люди все ще плавають у морі. Bu Aleksandriya, İskenderiye, Mısırda ekinci eñ büyük şeer ve dünyanıñ eñ qadimiy deñiz limanlarından biridir. Bu şeerniñ temeli 2000-den ziyade yıl evel İskender Makedoniyalı tarafından qoyuldı. İskenderiye şeeri istilâlar, yanğınlar ve zelzelelerni körip keçti. Amma şimdi 100 bergen tabiat afeti şeerni yer yüzünden yoq ete bile. İskenderiyeni yavaş-yavaş suv basa. Aq deñiz yalısında bulunğan şeer suv seviyesi ve artmasına pek bağlıdır. Er yıl mında suv seviyesi. seviyesi üç millimetrge artmaqta. Alimler tahmin etkenine köre, böyle tezliknen 2100 senesine qadar deñiz bir metrge köterilecektir. Şimdilik şeerni qurtarmağa tırışalar. İskenderiyedeki 60 kilometrge uzanğan yalını beton yapılarınen qoralaylar. Bazı yerlerde eroziya aqibetleri körüne. Побудовано понад 12 кілометрів загороджень. Скоро вони з'являться у районі старого міста Бахарі. Тож ми захистимо не лише берег, а й пам'ятники Олександрії. 2015 senesi yüz bergen furtuna neticesinde şeerniñ büyük qısmını suv bastı. O vaqıt altı insan elâk oldı, yigirmige yaqın bina zarar kördi. Bundan soñ yüz bergen suv basuvları o qadar küçlü olmadı. Yani yañı qoralar şeerni ne qadar yahşı qorçalağanı belli degil. İskenderiyede beş milliondan ziyade insan yaşay ve Mısırnıñ sanayı işhaneleriniñ %40-ı bu şeerde buluna. Bu Födor Ernest sayesinde ukrain müzeylerinde peyda olğan sanat eserleriniñ küçük qısmıdır. Sovetler vaqtında Födor Ernest bolşevikler Ukrainadan çıqarğan bir çoq medeniy zenginlikni qaytarıp saqlap oldı. Те, що у нас залишилося, ці предмети, які ми зараз можемо бачити в музеях, документи, архівні документи, це все завдяки йому. Інакше могли би просто розграбувати, вивезти за кордон те, що і робилося, підірвати храми. Ukraina tarihınıñ milliy müzeyinde Födor Ernestniñ hatırasına sergi açıldı. Bu insan sayesinde müzeyge 5000-den ziyade sanat eseri qoşuldı. Olarnıñ arasında Rusiyeden qaytarılğan Taras Şevçenkonıñ resimleri, Georgiy Narbutnıñ eserleri, Kiyev Mejgorye fayans fabrikasınıñ mahsulatları. Bu, meselâ, ukrain getmannıñ eski portretidir. Onıñ tübünde müzeyge qaytarılğan bütün zenginliklerni tasvirlegen mecmuadır. Поряд на розвороті знаходиться такий запис, де написано, що повернуто портрет гетьмана Івана Скоропадського з приміткою без рами. Ernest Ukrainanıñ medeniy zenginliklerini qurtarmağa tırışıp, çoq ekspeditsiya ve arheologik qazmalarnıñ başında edi. Bu sebepten sovetler akimiyeti onı taqip ete edi. Neticede inqilâpqa qarşı faaliyette qabaatlanğan Ernest bir qaç kere tevqif etilip, Sibirge yollanıldı. В 41-му році його було знову заарештовано і розстріляно в жовтні 42-го року, як ну, нібито німецького шпигуна. Реабілітовано вже в 58-му році. Sergini martnıñ doquzına qadar ziyaret etmek mümkün.